Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 27 te leh 33 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca jaˆ nyi taˉ peuˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawꞈ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ jaˇ leh, laˇ venˇ hk'a dehꞈ ko taˍ ve yoˬ. Awˬ to uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍkaˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ teˇ taw lo Aˍmaˍlehˆ chaw hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw, Yeˍbuˇsiˆ chaw leh Aˍmawˇriˆ chaw hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkaˍnanˍniˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ lawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Kaˍlehˆ tu leh, Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ chi beuꞈ ca bawˆ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍlehˆ geh k'ai taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ca bawˆ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ hto piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Aˍnaˍkaˆ chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ceꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi mawˬ ve leh dawˇ mawˬ ve aꞈ kehˉ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ. Ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ hui geh hkehˉ chaw teˇ g'aˇ ca guiˇ la ve, Saˍ laꞈ Piˇliˇmoˍ, Saˍ laꞈ Piˇliˇmoˍ k'oˆ ve, awˬ meh kaˇ jaw ve, oˇ htaˇ awˬ ngaˬ liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ te leh hteˇ baˆ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, liꞈ hkawˇ te tawˇ paˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ daꞈ jehˬ hpfuhˇ ehˍ, taˍ uiˍ yawˇ yaˇ kuiˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hoꞈ ha paw sha ve hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve law. Hk'e te leh, aˉ hk'aw lo gaˬ la leh, chi shaꞈ Hpiˇliˇmoˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, po htoˇ ve caꞈ yoˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˇ nehˬ le, oˇ htaˇ awˬ chi hkui hk'e le maˇ chu sheˍ. Shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˇ nehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ hk'ehꞈ, keu peu-eˬ cawˬ ve hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le, haˍ g'awˇ ve pa taw keu peu-eˬ hpehꞈ chehˇ mawˬ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ ve, nyi bon dawˇ haˍ ve, awˉ lawˉ awˬ meh mvuh ve saˍ laꞈ chi ve chi hk'e chi hk'e dawˇ jaˇ ve leh, awˬ taˍ na mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chi, chi hk'e g'a mawˬ htaˇ ve caꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ aˉ la ve kaꞈ, g'a hpu taˇ jaw ve yoˬ. Gaˍdiˍ meh ve India ve kaˇ laˇ naˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ aˉ ve yoˬ. Htoꞈ ma le k'o, bon yehˬ g'uˇ suhˍ yehˬ miˉ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo chaw naˆ teˇ hpaˍ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve chi bon yehˬ. Yawˇ dawˇ haˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ leh ga daꞈ leh shiˍ puiˉ jaˇ ve dawˇ haˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˆ teˇ hpaˍ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e maˇ hpehꞈ k'oˆ aˉ ve g'a mawˬ. Oˇ teˇ nyi aꞈ taˍ yawˇ bon yehˬ hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ chi, mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Kawˆ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chi hk'e, neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e k'ai a paˆ k'o k'o, hk'a caˇ hpaꞈ hk'e hpehꞈ a paˆ k'oˆ ve naˉ ne, a shu yawˇ awˬ to aꞈ le. Dawˇ i ve, gaˇ i ve, nyi ma i ve hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ i puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Chi pa taw chi hk'e mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, a shu yawˇ awˬ to dawˇ i jaˇ leh hpehꞈ taˍ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ kaꞈ, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ i. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e ceh ve awˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh tawˍ daꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 27 leh 33 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ 40 nyi ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. 40 nyi, 40 haˉ ca jaˆ nyi taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve a pehˉ meuˇ k'oˍ teˇ k'oˍ ve htaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ g'a taˆ k'awꞈ la ve k'o, yawˇ venˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ laˇ venˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Aˬ maꞈ lehˆ chaw kaꞈ, Aˍmawˇriˆ chaw kaꞈ, lehˬ Yeˍbuˇsiˆ chaw a taˍ leh leuˉ leh Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o k'awꞈ uiˍ jaˇ chaw hk'a peuˬ lonˉ chi hui hui ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 10 g'aˇ awˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ leh meuˇ ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'aoˍ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yuˬ ve yawˇ hui g'a mawˬ aˉ ve, a pehˉ meuˇ teˇ k'oˍ ve a nyiˇ g'aˇ taˆ k'awꞈ la ve kaꞈ yawˇ hui mawˬ a ve yoˬ ve. Laˇ ve lonˉ k'o, a nyi lo hk'e laˇ ve lonˉ k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ maˇ yawˇ hui maˇ ca loꞈ e maˇ ca gaˬ taˍ ve kaꞈ yawˇ hui mawˬ a ve. K'o chaw teˇ g'uiˬ k'o chaw hk'a peuˬ lonˉ yawˇ hui k'ai k'o, lehˬ yawˇ hui awˬ laꞈ ma cehˇ hk'e ceh k'o naˉ laˇ oˬ hkawˇ iˍ jaˇ k'o laꞈ ma cehˇ tiˉ k'o leh le laꞈ ma cehˇ hk'e ve a. Lehˬ chaw k'o yawˇ k'o paˉ ceꞈ hk'e ceh k'oˆ ve pa taw, shu aꞈ dawˇ uiˍ jaˇ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi yaꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le, awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Chi pa taw i ve a shu yawˇ awˬ to aꞈ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ k'oˆ la ve yoˬ. Oˇ chi ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Chi ve awˬ cawˇ ve maˇ heˆ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ teˇ yaꞈ htaˇ, maˇ ca jaˆ nyi sheˍ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ a le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ ca nyi-oˆ k'oˆ ve, shu hk'aˬ shu laˇ ve hk'aˬ ma yeˬ ve, shu awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ ma uiˍ ve, nawˬ hui g'aˇ taˍ maˇ g'aˇ taˍ ve ca dawˇ nyi-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ pa taw, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to aꞈ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ i gaˇ i ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ teˇ maˬ lonˉ aꞈ, leuˉ baˬ ve chaw 10 g'aˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteh hk'anˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ laˇ, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ a ve awˬ ca nyi, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ cawˇ ve kaꞈ yawˇ hui chaw daꞈ ve hpawˇ lo maˇ nyi mawˬ lawˬ. Chaw 10 g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ te leh teˇ haˉ ma hk'aˇ ve pa taw, nawˬ hui 40 nyi jaˆ nyi taˉ ve awˬ tan 40 hk'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh nawˬ hui a shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ peuˬ k'o maˇ g'a loꞈ e tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ awˬ hkeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui ca bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ hk'e nyi ma hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui geh chehˇ a ve, k'ai k'o g'aˇ tuˬ yoˬ, hkeuꞈ k'ai yoˬ, ca bawˆ e yoˬ k'oˆ ve, taˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Yawˇshuˆ Kaˍlehˇ maˇ heˆ, hkeuꞈ ca bawˆ e a k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve uiˍ jaˇ ve yoˬ, maˇ jaˇ ve yoˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ cawˇ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ a le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve law chi ve a, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ a ve ka tiꞈ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve aꞈ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ leh dawˇ cheˆ tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 17 maˬ ka naˉ 4 te 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ veu laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca kuˬ hkehˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ chaw Gawˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˆ hk'aˬ hk'e ceh ceh mvuh le k'o, yawˇ hkawꞈ shawꞈ mvuh ve ceˇ, hkawꞈ shawꞈ. Hkawꞈ shawꞈ mvuh k'o, chaw lonˉ chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ peˍ, hiˉ peˍ k'awˇ peˍ cawˬ tuˬ, naˉ k'awˇ peˍ 10 peˍ kaꞈ cawˬ tuˬ chaw hk'a peu-eˬ lonˉ, yawˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve kaꞈ le, yawˇ veuꞈ ve kuiˇ veuꞈ k'aˇ k'oˆ kaꞈ 40 cawehˬ naˍ naˆ hehnˇ ve ceˇ le. K'o yawˇ ve laˇ hawˆ pehˆ kaꞈ le, laˇ hawˆ pehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve hkui sheh aꞈ keu a ve kuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, kuiˇ teˇ tiˉ tiˉ keu a ve le. K'o yawˇ geh cuˉ pehˆ le, geh cuˉ pehˆ kaꞈ hpa chiˇ ve caˇ behˆ hui cawˬ, geh cuˉ pehˆ k'oˆ awˬ hk'oˆ piˇ ve k'oˆ ve, awˇ cawehˬ cawˬ ve ceˇ, awˇ cawehˬ. K'o yawˇ geh cuˉ pehˆ tcuhˉ ve aˉ taˍ oˇ ve kaꞈ hkawꞈ cawehˬ k'awꞈ hehnˇ ve ceˇ. Laꞈ sheh g'awˆ tuˬ ve geh teˇ maˬ tiˉ 10 cawehˬ hehnˇ ve, veuꞈ k'aˇ aˉ poꞈ ceh tiˉ kaꞈ 40 cawehˬ ve k'o, yawˇ awˬ to hk'oˆ veuꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ chi le, 60 cawehˬ, 70 cawehˬ, naˍ naˆ chi hk'e ceh henˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ ve chaw hk'a peuˬ lonˉ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ a k'o, oˬ, kawˆ jaˇ. Oˇ, uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ, oˉ k'oˍ chi hk'e te heˆ tuˬ, taˇ te taˇ te maˇ ca g'a, hk'aˬ ca bawˆ tuˬ ve le. Naˆ maˇ cawˬ la shuˍ teˇ ceuˬ naˆ shiˍ maˇ cawˬ ve a, hk'aˆ ceh bawˆ ve a, aˉ htaw ceh chaw ve a, hk'aˬ hk'e te tcuhˆ hk'aˬ hk'e te oˇ, taˇ ca dawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw maˇ ca hpehꞈ g'a. Chi ve awˬ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ a ve awˬ hk'aw lo k'o, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Chi hk'e le yoˬ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ k'o, chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw chi hpaˇ ca kuˬ hkehˍ laˇ ve chi a shu le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha awˉ lawˉ peu k'oˆ a ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, Ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Piˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve. Chi pa taw Sawˉluꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peuˬ k'o, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve laꞈ k'aˉ meuˇ tiˉ cawˬ ve. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve, maꞈ poˍ lonˉ maꞈ bawˆ kaꞈ hehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ mawˬ htaˇ yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ k'o, G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi a ma le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi ve htaꞈ ca kuˬ hkehˍ la ve Piˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Sawˉluꞈ htaꞈ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ maˇ te haˆ. Maˇ te haˆ ve chi ve htaꞈ Daˍviˆ chi te ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 17 ka naˉ 45 46 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, yaꞈ nyi awˬ nawˬ hk'a leh aˉ htaw geh nawˬ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ ceh nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ca kuˬ hkehˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve suhˍ laˬ ve k'oˆ ve chi a, aˉ htaw geh chi teˇ hpaˍ yuˬ leh laˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ kuˬ hkehˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve te g'a ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve oˉ k'oˍ chi ve htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve, nawˬ ve Piˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ g'awˆ caˇ tuˬ ve, nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve tehꞈ, Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ ve chi a, yawˇ mawˬ a ve chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ maˇ uiˍ leh laˇ k'o meh uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ lonˉ yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ taꞈ htaˇ k'o Gawˇliˇyaꞈ lonˉ oˇ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve chi a, Piˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a g'aˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ ve hk'e, chi ve hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ g'aˇ va ve, chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'aˇ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw maˇ heˆ. G'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui hpawˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ ve, Daˍviˆ geh chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ. A lo ca dawˇ maˇ tawˆ, ca te maˇ g'a taˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ g'a tehˬ tehˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi a k'o, yaꞈ nyi Ukraine htaꞈ bawˆ chehˇ ve Russia, oˇ naˆ muiˬ naˆ shiˍ caꞈ poˬ htaꞈ taˍ leh, maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ taˍ leh, hpu shi mawˇ jeˬ taˍ leh, chaw awˬ g'aˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ shuˍ k'o, ca g'a maˇ na. Ukraine awˬ Russia ve awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'aˇ e tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, i daꞈ chehˇ ve pa taw, oˇ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ maˇ uiˍ kaꞈ uiˍ piˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve ceh g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ g'aˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'oˆ taˇ te. Cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 te leh 23 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Suˇriˆ jawˇmawˇ chi ca bawˆ la tuˬ gu ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ te leh gu k'ai ve teˇ pawˆ le le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cuˬ htawꞈ cawˬ leh chaw hpfuhˆ cawˬ leh k'awꞈ ca hto-e piˇ ve hk'e le, yawˇ hui hk'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ-a ve pa taw, teˇ pawˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca bawˆ maˇ g'a. Chi pa taw jawˇmawˇ chi yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yonˍ yaꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw jaˆ teˇ g'aˇ cawˬ leh k'oˆ ma, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw ca bawehˇ k'oˆ a k'o oˇ kaˬ lo hk'e te te law a laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui hpawˇ lo chaw jaˆ teˇ g'aˇ g'a cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ heˆ awˬ, jawˇmawˇ nawˬ hk'a dawˇ ve hk'a te ve hk'a peuˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh yawˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve pa taw nawˬ yawˇ hui htaꞈ ca hoˆ bawehˇ te ve teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chehˇ taˍ ve dawˇ taˍ ve htaꞈ ca hoˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi tu la leh, dawˇ taˍ ve jaˇ loˬ. Suˇriꞈ maꞈ yaˇ maꞈ poˍ lonˉ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh awˬ moˍ lonˉ te cawˇ hoˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ leh awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, caˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a cawˬ hoˆ awˬ meh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇshehˇ k'o, Taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw, hpawˇ chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw piˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ ceˬ paˍ chi ca k'awꞈ tawˆ nyi htaˇ, Suˇriꞈ chaw hui maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ aꞈ caw k'o hoˆ a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a cehˬ g'a mawˬ a ve yoˬ. Suˇriꞈ chaw hk'a biˇ maˇ jaˇ htoˇ, maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve awˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ chi awˬ leuˉ leh k'awꞈ maˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ nyi ma dawˇ sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve leh ngaˬ hui dawˇ a ve teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ, jaˇ jaˇ ve yoˬ, maˇ jaˇ ve yoˬ, maˇ g'aˇ taˍ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le? G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le? Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ le? Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le, haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi a k'o, uiˍ jaˇ maˇ g'a maˇ jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui ca te maˇ g'a, ca dawˇ maˇ g'a dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ca te maˇ g'a taˍ, ngaˬ ca hpehꞈ maˇ g'a taˍ yoˬ. Ngaˬ ca te maˇ g'a, ngaˬ ca hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve cawˬ kaꞈ, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ a ve, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le? G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˬ ve htaꞈ vawˆ ciˇ leh chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chaw lehˬ mehˆ shiˍ mawˬ leh dawˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ mehˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ a ve leh ngaˬ hui dawˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui maˇ leh leh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve haiˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ, a shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve, nawˬ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, te daꞈ tuˬ, te biˇ tuˬ, te hawˆ tuˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ heˆ shu htaꞈ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh g'aꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha laꞈ sheh chi leh ga laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'a haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Kanˉ te k'ai taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ leh, haiˬ ve leh beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai pehˍ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ haꞈ k'aˉ la tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ ca chehˇ chehˇ joˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cuˇ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ hu dawˇ hu kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ cehˇ ha naˬ g'awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve yonˍ maˇ biˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu taˍ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ htehꞈ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai ve, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ, ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ. A g'awˇ ve ngaˬ g'a hpuˇ cawˇ yaꞈ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. Yawˇ shehˍ k'ai laˇ ve hk'e yawˇ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ htehꞈ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Ngaˬ ve g'aˇ maˇ g'a te tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw naˆ hoꞈ htawˇ ngaˬ hk'aw tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ htehꞈ hk'awꞈ paˇ geh ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ htehꞈ hk'awꞈ paˇ geh bvuhꞈ lawˬ chehˇ ve, i ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ. Nyi haiˬ ngaˬ htaꞈ beˬ ve htawˇ yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ. Yawˇ awˬ pa lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ cawˬ tiˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇmawˇ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh k'ai yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh, htaˇ kaꞈ yawˇ geh k'ai, Jawˇ